Құрметті Ажаус Садыр Нұрқожаевич, сіздің Зардалыға келішіңіз бізге Зардалыға оматтың келіші сияқты. Сезіліп жатады. Да. бізге мұндай елден қар алып атайын, елменен жолығышуға келген бірінші Ажаусыз. Құрметті Садыр Нұрқожаевич, қош келіпсіз біздің елге. Біздің қырғыздан бар сөз бар да, падыша құда емес, құдадан жұда емес дейді. Мына сіздің бұтыңыз біздің егжейіңізді басып тұрады, құда қаласа ұмат келеді. Мына біздің еліміз шу қадімгі Нойғұт елі, қырғыздың ең байырғы руларының бірі, Манасты шығарған ел. Анан ұшыл жерге келіп сіз көңіл бұрып келгеніңіз үшін соңғы рахмат рахатшылығымызды білдіреміз. Мен Алатау программасын күні көремін да. Себебі қаншалық көрген сайын күніге де бір жаңалық, күніге бір ашылыш, күніге бір құрылыш, же бір сондай. 4 жыл бұрын бастаған іштеріміздің мына үзілін емі көріп отырмыз былтырдан бері. Мұндан ары емі тек ашылыштар бола береді. Қазір салынып жатқаны да бар, жаңа салынып жатқаны, бүтіп қалғаны да бар, орталап қалғаны да бар. Емі мұндан ары кете береміз. Құдай қаласа іштеріңіздегі игілік болсын. Жақсы. Біздің қырғыздың Құдайға арызы жеткен екен да. Шу көп адамдар тілеп жүргенде бізге бір жақсы президент берген. Біз де елге ұқсап өнігөлі деп. Мына сіз келгеннен бері шу өзгеріс басталып қалды да, мына көрініп қалды. Бұл бір жетішкендік та, бұл елдің бақытысы. Өзің уырдабасаң, басқаны уырдатпай қойсаң, қасына толып отырады. Қасына толып отырады, маған іс жүреді. Сіздің командаңызға Алла Тағала омат берсін. Елімізге тыныштық, бейбітшілік берсін. Шу өлігу жолында кете берелік, Құдай қаласа.